Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Ua ntej ntawm no kuv yuav los tham txog ib txoj nyuag neej neeg muaj lub npe hais tias Koj dag kuv tuag rau peb sawv daws mloog. Koj dag kuv tuag yog ib txoj neej neeg uas tau tshwm sim nyob rau ntu nruab nrab sab hnub tuaj ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Nyob rau ib lub zos toj siab nyob rau txawm nyob pem roob tau tshwm sim muaj ib khub nkauj nraug nkawd sib hlub tiam sis thaum kawg tsis sib tau, ib tug thiaj tau tso ib tug tshiab lawm. Yog li ntawd thiaj tshwm sim muaj txoj neej neeg Koj dag kuv tuag ntawm no. Nyob rau ntau xyoo dhau los, nyob rau hauv lub zos toj siab tau txwm muaj ib khub nkauj nraug. Tus hluas nraug muaj hnub nyoog li 17 xyoo, ho tus hluas nkauj muaj hnub nyoog kwv yees li 25 xyoos. Thaum uas tus hluas nkauj no mus ua ib tom neej lawm ces tus hluas nraug no tseem yog me nyuam tub hluas twb tsis tau txawj tham hluas nkauj. Thaum tus hluas nkauj ho rov qab mus ua ib tom neej rov qab los ntawd ces tus tub hluas no tab tom nto nto hluas. Yog li ntawd, nyob rau tej zej zog hauv sab ces thaum muab tsim me paj tsiab peb caug noj tag nrho ces tej tub tej ntxhais yuav sib yaum ntws mus pauv zog ua teb los yog hais tias nthua nroj los yog luaj teb nyob rau lub sij hawm ntawd ces nyob rau zos toj siab ces lawv yeej ua li ntawd. Ces muaj ib hnub khub nkauj nraug ntawd nkawd tau mus sib pauv zog rau pem tim ib daim teb. Ces nkawd thiaj tau mus sib paub thiab sib ntsib nyob rau tid, mus sib pauv zog ces nkawd thiaj tau sib tham sib, thiaj li sib raug zoo. Ces thaum rov qab los txog tsev ces nkawd yeej mus sib tham ua ntu zus, niaj hnub niaj hmo niaj hmo mus nrog tus hluas nkauj ntawd nyob. Tus hluas nkauj ntawd mas yog ib tug hluas nkauj uas nws yeej muaj hnub nyoog lawm, ces yog li ntawd hais txog ntawm tus kheej ces nws yeej txawj txawj coj rau haum txiv neej siab, ces yog li ntawd thiaj ua rau tus tub hluas ntawd nyiam tus hluas nkauj ntawd heev. Tus hluas nkauj ntawd tso plhuav tag nrho lub me cev ntaj ntsug rau tus hluas ntawd siv ywj siab zoo ib li, yam li yog tus hluas ntawd ntiag tug ces tus hluas ntawd thiaj li qhov quav hlub lauj, qhov quav hlub ces txib siab los yuav mus siab, txib qis los yuav mus qis. Thaum zoo li no ces tus tub hluas no sawv tsib caug rau ntawm txoj kev ciaj thiab txoj kev tuag na. Nyob rau lub sij hawm no ces tus tub hluas ntawd txoj me sia ces tso tag nrho rau tus me hluas nkauj ntawd ua ib leeg tswj. Yog hais tias ib hnub twg tsis tau pom tus hluas nkauj ntawd ces zoo nkaus li txoj sia yeej yuav yaj tiag tiag, ib hmos twg tsis tau ntsib ces zoo nkaus li lub plawv yeej yuav nres. Ces nkawd ua nkauj ua nraug li ntawd los mus tau ib nyuag ntu, ces ua nkauj ua nraug zoo lawm lauj, ces tej me neeg zej neeg zos lawv kuj tham tham, ces thiaj li nrov mus txog rau tus hluas ntawd niam thiab txiv. Ces niam thiab txiv thiaj hais tias tsis pom zoo rau nkawd ua nkauj sib yuav, vim hais tias tus hluas nkauj ntawd mas lawv tsev neeg ntawd, qhov thib ib tuaj lawv nyiam plaub nyiam ntug, qhov thib ob los tus hluas nkauj ntawd twb mus ua ib tom neej los lawm, qhov thib peb tuaj lawv cuab kwv tij ntawd twb tau mus yuav tus hluas nkauj ntawd ib tug niam laus los twb ua neej tsis kawg paus kawg ntsis, lawv kuj tau tshuav muaj plaub ntug cov nyom ntau yam uas twb muab hais rau yav tag los. Yog li ntawd lawv tsis xav mus kom muaj kev tis txheeb tes ze mus rau tsev neeg ntawd ntxiv li lawm. Ces niam thiab txiv thiaj hais tias kom tus tub hluas ntawd tsum ces tsum xwb es tsis txhob tham lawm no ces tus tub hluas ntawd yeej tsis pom qab ua li cas tau, vim hais tias tub hluas ntawd yeej tso tsis tau tseg li lawm. Ces tus tub hluas ntawd niam thiab txiv yeej hais tias yog yuav yuav lwm tus los yuav, tiam sis yog yuav tus ntawd ces lawv yeej tsis txais tos nws. Yog yuav yuav es los mus nyob rau qhov twg ces tau, tiam sis yog yuav yuav los rau nkawd ua niam ua txiv ntas thiab yuav coj los rau nkawd lub tsev ces nkawd yeej tsis txais tos li. Ces thaum ua li no ces tus tub hluas no txoj kev hlub raug txiav tu nrho lawm, ces tsis pom qab ua cas. Ces nkawd thiaj li tau sib yaum hais tias nkawd sib hlub tag npaum no yog hais tias tsis sib tau lawm ces Ces nkawd sib yaum khiav mus nyob pas deb deb. Tus hluas nkauj hais li ntawd, tiam sis tus tub hluas mas nws yog ib tug me nyuam tub hluas xwb, nws tsis tau paub ntau, tsis tau pom kev deb, yog li ntawd nws xav tias yog yus khiav hauv lub zej lub zos no mus lawm es yuav mus nyob rau qhov twg, yuav mus nyob nram nroog, yuav mus khwv noj khwv haus li cas, nws xam tsis pom txoj kev tawm lauj. Ces thaum nkawd ho khiav tsis taus ces nkawd thiaj li ho tig los mus rau txoj kev tuag. Ces nkawd thiaj sib yaum hais tias yog tej niam tej txiv los tsis pom zoo lawm ces nkawd sib yaum mus tuag no na. Ces thaum nkawd ho sib yaum mus tuag lauj, ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus hluas nkauj mas yog ib tug neeg muaj hnub nyoog lawm, ces nws kuj tias tias cia nkawd sib yaum mus tuag es cia tus hluas nraug tuag ntej tso nws mam tuag lawv qab no ces nkawd thiaj li tau sib teem lus tseg li ntawd ces muaj ib hnub ces tus hluas nraug ntawd thiaj li tau mus yuav ib pob tshuaj los txog rau tom kev, pov pov pob los pov pov li lub pob los txog rau tom kev ces tseem muaj ib tug nyuam tub hais tias, Tij laug, koj yuav pob tshuaj koj mus ua dab tsi? Lam yuav mus tau siv rau tus kheej xwb os. Cas thaum nws ho rov qab los txog tsev, ces nws pais rau pem nws tus tij laug, tsis pom tus tij laug lawm thiab, ces nws rov qab los txog tsev nws thiaj li tau muab cov tshuaj noj. Ib chim li uas 2 moos ntawd xwb ces nws tus kwv los txog, nws tias nws lis dej, tus kwv lis dej rau nws haus, ces nws txhais tes twb txhav tag, twb tsis pom kev muab tsis tau lub tsho lawm. Ces thaum ntawd nws tus kwv mam li ntshai na, tus kwv mam ntshai ces tus kwv mam li mus hais rau cov niam tij, ces lawv mam tuaj xyuas ces lawv tias, Au, noj tshuaj lawm. Ces lawv mam li hu neeg, lawv mam li tuaj txhaus, ces thaum ntawd nws twb heev heev twb yuav tuag lawm, ces lawv txhaus tsis tau, ces tus tub hluas no thiaj li tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Tom qab uas tus tub hluas no tau tuag mus lawm, ces tus hluas nkauj niam thiab txiv thiaj li tau muab tus hluas nkauj ua ib thaj neeb loj loj los quas, muab ib tug aub coj los quas, thiab muab tus hluas nkauj no dhau tsu. Ces los txog rau niaj hnub tam sim no, tus me hluas nkauj twb mus muaj ob peb meem xeeb tub, ho tus me hluas nraug ces twb mus ciaj tag ib pawg me av luaj dub. Tus me hluas nkauj twb mus muaj tag ob peb meem xeeb ntxhais, ho tus me hluas nraug ces twb mus ciaj tag ib txoj me dab neeg hais. Txoj me neej neeg koj dag kuv tuag tsuas los xaus txij li no xwb. Thaum kawg no cia siab hais tias nej tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej yuav nrog kuv koom. Thaum kawg no thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Cia siab hais tias kuv cov ntsiab lus txawm tsis muaj nrom los nej sawv daws yuav zam txim pub rau kuv thiab. Thaum kawg no ua nej sawv daws tsaug uas nej nrog kuv koom pem lub paus los txog rau lub ntsis. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej yuav ntsib kev noj qab haus huv, noj qab nyob zoo, ua yam twg los kom tau yam ntawd, kom tiav log rau lub luag hauj lwm, tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau lub neej vam meej tom ntej. Ua nej sawv daws tsaug.